kalian dengar itu. Oke teman-teman, jadi kita camping di lokasi pegunungan. Jadi seperti ini penampakannya ya di sore hari. Yang di sana itu adalah pemukiman warga. Namun jalanan saya tadi dari sana ya. Nah seperti itu, ini jalurnya ke sini ya. Jadi sekitar 10 kilo ya kalau tidak salah. Dan ini saya tepat di atas gunung dan di depan saya adalah jurang ya. Jadi seperti ini penampakannya. Di bawah sini ada jurang, teman-teman. Dan kali ini kita akan camping malam ini di sini. Semoga saja camping kita malam ini lancar-lancar saja ya, Sepok. Oke, Sepok, kita lanjut. Nah, seperti inilah posisi tenda kita Sepok ya malam ini. Kita tepat di kaki gunung ya. Nah seperti ini penampakannya. Dan di bawah sini adalah jurang. Dan di depan sana juga teman-teman bisa lihat. Dan di sana ada jalanan teman-teman ya. Di bagian sana itu ada jalan. Kendaraan masih bisa terlihat dari sini ya. Dan suaranya juga mungkin ada pemukiman warga di atas sana. Namun kita muter dulu baru bisa sampai ke sana ya. Nah di depan saya ada pemukiman warga. Ini jarak saya dari pemukiman itu sekitar 10 kilo aja ya. Dan di depan kita ini adalah jurang teman-teman. Dan tempat ini mempunyai cerita khas tersendiri ya. Jadi tempat ini konon katanya kalau maghrib di sini sering ada penampakan dan suara ya. Namun kalau kita dengar suara itu, kata orang dulu nggak boleh ditegur ya, karena saking horornya lokasi ini. Makanya kita dilarang untuk menegur apapun suara itu.
jika ingin kembali dengan selamat ke rumah kita. Wah, ini sangat horor sekali ya. Namun kedatangan kita malam ini hanya untuk menikmati suasana alam ya, dan melihat-lihat pemandangan di depan kita. Seperti itu. Oke.
Oke, Sepo, kita makan dulu. Kita sudah lapar ya, Sepo. Jadi kita langsung makan saja. Kebetulan kita sudah memasak. Jadi sorry banget nggak sempat rekam masak-masaknya tadi ya, Sepo ya. Soalnya trek dari bawah sangat ekstrim. Jadi kita capek dan memakan tenaga juga. Ya, tahulah kalau gunung ya. Oke, kita makan dulu. Yang belum makan, ayo ambil nasi sekarang dan kita makan bareng ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau di hutan atau di gunung seperti ini, apapun makanannya pasti enak sekali, Sepo. Alhamdulillah, saya sudah makan. Alhamdulillah ya Allah, nikmatnya makan di gunung seperti ini ya Allah.
Oh ya Sepo, tadi ada sosok nampak sekilas di belakang tenda. Jadi saya cek tidak ada ya, hilang. Itu hanya sekilas aja, suaranya Sepo. Kemudian ternyata lokasi ini baru saya ingat, lokasi yang kita tempati ini tempat pembantaian zaman dulu, zaman perang. Jadi mudah-mudahan kalian dengar suara itu ya, kayak ada yang melangkah. Kita cek dulu. Astagfirullah. Tadi suaranya terdengar di sini Sepo. Itu ada apa di atas Sepo? Tadi saya dengar ada suara langkah kaki di sini ya. Ini pas kita di belakang tenda ya. Jadi suaranya nyata sekali di sini ya. Mudah-mudahan suara itu tertangkap kamera ya. Dan jika kalian dengar suara itu, tolong komentar di bawah ya teman-teman ya. Kadang sih suaranya saya nggak dengar, tapi kalian bisa dengar juga ya. Jadi kita langsung saja explore ya di luar sini. Ini padahal belum waktunya kita cek-cek di sekitar ya. Hanya mendengarkan suara. Entah kenapa belakang saya agak berat sekali Sepo. Tunggu dulu Sepo. Agak berat, kita kembali ke tenda dulu ya untuk istirahat sejenak. Ini punggung saya agak berat sekali Sepo. Aduh. Aduh. Tadi pas cek di luar sana tadi teman-teman ya. Di sini ku agak berat sekali. Sumpah ini merinding sekali. Tak kenapa ya. Dan suasana di sini agak hangat begitu. Tidak seperti biasanya ya. Suasana dingin, tapi perasaan saya panas. Ini sampai saya keringatan. Dan konon katanya tempat ini memang sangat angker sekali ya Sepo. Karena kemarin sempat saya berbincang-bincang juga dengan orang tua dulu. Ya katanya di sana kalau maghrib itu kita sudah tidak boleh ke tempat ini katanya. Ini kata orang tua dulu ya, karena di zaman dulu katanya tempat ini memang jarang sekali orang-orang lewat di sore hari ya, seperti itu ceritanya. Baru saya ingat. Dan ini saya sangat merinding sekali ya, sumpah. Ini saya mendengar suara langkah dan melihat sekilas penampakan, tapi kalian dengar? Kalian dengar itu?
Ya, mungkin kita akan istirahat dulu ya. Kita mau tenangkan diri dan kita akan ketemu lagi 1 jam ke depan ya. Kita mau istirahat karena ini sudah jam 11 ya. Jadi kita bangun nanti jam 12 malam ya. Kita cek-cek di lokasi ini. Ya, seperti biasa kamera tidak saya matikan ya. Oke. Oke ya sepuh ya, kita akan tidur-tidur dulu. Karena ini baru jam 11 malam. Dan di sini belakang saya ini agak berat sekali ya. Dan tak kenapa tiba-tiba berat sekali ya. Mungkin efek capean kali ya. Saya juga agak lelah sekali karena naik motor dari atas, dari bawah ke atas, mendaki treknya luar biasa sekali. Dan pebatuan kiri kanan ya. Dan hanya apa ya, tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata ya, seperti itulah. Kalian dengar itu? Ada sesuatu di luar tenda, teman-teman. Kita baru mau tidur, sudah ada yang mengejutkan di luar. Kalian dengar itu? Suara langkah. Ya Allah, sumpah ini jantung saya. Ya sudahlah. Ya Allah, lindungilah hamba-Mu malam ini. Yuk kita tidur dulu 1 jam ya. Sudah jam berapa sepuh? Percuma tidur sepuh ya. Nggak ada tenang-tenangnya tidur. Di luar banyak gangguan. Kalian dengar? Yuk kita cek sekarang. Tidur pun nggak ada gunanya sepuh. Di luar banyak sekali suara-suara. Entah apa suara itu. Yuk kita cek di luar ya. Entah kenapa malam ini nggak bisa sekali tidur ya. Gelisah rasanya. Yuk kita cek di luar ada apa. Penasaran entah apa itu di luar. Ini masih ada kopi sedikit. Kita ngopi dulu sedikit. Mantap sekali. Tadi suara melangkah saya dengar di sini ya sepuh ya. Ini tebing sepuh. Ini di atas sana. Ini saya berada di kaki gunung ya. Dan seperti ini penampakannya.
Ini apa itu sapu? Kalian dengar suara itu? Kayak ada orang yang manggil. Ini ceknya di lokasinya ini agak sempit ya, karena di depan saya adalah jurang. Coba kita cek di depan sana. Ini adalah jurang ya. Sampai di sini merinding sekali sapu. Aduh. Ini lampu-lampu di sana kelihatan nggak? Itu lampu pemukiman ya. Ini, dan di depan kita ini adalah jurang ya. Kita hati-hati melangkah di sini. Kita salah melangkah saja kita sampai di bawah jurang. Aduh. Berat sekali sapu. Entah apa itu. Apa itu sapu? Kalian lihat nggak? Itu di sela-sela bambu. Aduh, merinding. Aduh. Di sini banyak sekali suara-suara tadi. Memang kita susah menemukan penampakan ya. Ini jarang sekali ada penampakan sapu. Karena hal-hal seperti itu memang hanya ilmu-ilmu tinggi yang bisa melihat ya. Jadi kalau kita tidak punya hal-hal seperti itu ya, kita paling ditampakkan hanya sekilas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sumpah merinding sekali di sini sapu. Ih, belur sapu ya, belur. Ya, jangan main-main lah. Dan di atas pohon yang besar sekali, namun ini kurang dijangkau ya. Maaf, bukannya mengganggu, hanya ingin melihat sedikit. Teman-teman komentar di bawah kalau melihat sesuatu ya. Ya, nampaklah sedikit, sekilas saja. Ini tenang sekali. Kayak ada angin sapu. Kayak ada angin meniup lewat gitu ya. Sekilas ya. Dan di sini ini rencananya mau camping di bawah sana sapu. Di bawah sana ya. Tapi dilarang ya. Tidak boleh camping di bawah sana. Dilarang keras. Sumpah dingin sekali di sini. Merinding aku. Ya Allah. Astagfirullah. Ya Allah. Dingin sekali ya. Sapu ya. Astagfirullah. Itu suara lemparan. Kayak ada yang lempar ya. Ya Allah. Jangan main-main lah. Muncul dikit saja. Assalamualaikum. Astagfirullah. Itu apaan ya? Ini kalian lihat nggak? Ini daunnya bergerak padahal angin nggak ada loh. Assalamualaikum.
merinding aku. Berat lagi nih punggungku. Aduh, tunggu dulu Sepo. Aduh. Ih, kayak ada suara yang melangkah ya. Aduh. Aduh. Api sudah mati. Kayaknya ada yang mau masuk. Saya harus kuat ini Sepo. Ya oke, kita lanjut lagi ya. Kita harus kuat. Kita harus kuat Sepo. Ini saya yakin sekali Sepo ya. Di bawah sini ada. Coba kita cek di bagian sana. Kita sebenarnya ini muter-muter aja Sepo. Ini sudah agak longsor juga ya. Jadi kita harus berhati-hati ya. Ya oke Sepo. Nampaknya hanya itu aja kita tangkap malam ini ya. Nggak terlalu menampakkan dirinya ya. Padahal ini sudah jam 2 ya. Sebentar lagi jam 3. Astagfirullah. Kita dengar kayak ada sesuatu di tenda. Kayak ada yang pukul-pukul tiang tenda. Astagfirullah. Kalian dengar itu? Nggak ada ya. Ya, mungkin seperti itu aja penampakannya malam ini ya Sepo ya. Oke, kita masuk ke tenda ya. Ya, seperti inilah penampakannya malam ini. Dan sekarang sudah jam 3 Sepo ya. Sebentar lagi subuh ya. Jadi kita lanjut tidur lagi kalau masih bisa tidur ya. Oke, sampai di sini dulu perjumpaan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.